Alerjik öksürük genellikle alerjenlere maruz kaldığınızda ortaya çıkar ve genellikle alerjik reaksiyonun bir sonucudur. Alerjenler, polen, toz akarları, evcil hayvan tüyleri, mantar sporları gibi çeşitli maddeler olabilir. Alerjik öksürüğü hafifletmek ve semptomları azaltmak için aşağıdaki yöntemleri deneyebilirsiniz. Alerjenleri azaltın. Evde alerjenleri azaltmak için toz tutmayan süpürgeler kullanın. Yatak ve yastık kılıflarını düzenli olarak yıkayın. Evcil hayvan tüylerini kontrol altında tutun ve odanızın havasını temizlemek için bir hava temizleyici kullanın. Düzenli olarak temizleyin. Ev tozunu ve alerjenleri azaltmak için düzenli olarak evinizi temizleyin ve nem seviyesini kontrol altında tutmak için nemlendirici kullanın. Alerji ilaçları, alerjik öksürüğü kontrol altına almak için antihistaminik ilaçlar kullanılabilir. Bunlar genellikle reçeteli veya reçetesiz olarak bulunabilir ve semptomları hafifletebilir. Nemli hava, boğazın tahrişini azaltabilir. Buhar makinesi veya duş almak gibi yöntemlerle nemliliği artırabilirsiniz. Bal ve zencefil, boğazı yatıştırıcı özelliklere sahiptir. Bir bardak ılık suya bal ekleyerek içmek öksürüğü hafifletebilir. Zencefil de öksürüğü azaltıcı etkilere sahip olabilir. Zencefil çayı veya taze zencefil tüketmek faydalı olabilir. Doktorunuza danışın. Şiddetli veya uzun süreli alerjik öksürük durumunda bir doktora danışmanız önemlidir. Doktorunuz, semptomları yönetmek ve tedavi etmek için size daha spesifik önerilerde bulunabilir veya daha güçlü ilaçlar önerebilir. Herkesin vücut yapısı ve alerjik tepkileri farklı olduğundan, öksürük semptomlarını hafifletmek için en uygun yöntemlerden bazıları sizin için daha etkili olabilir. Bu nedenle, bir uzmana danışmak ve size uygun tedavi yöntemlerini belirlemek önemlidir.